тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса Чӑваш Ене килнӗ пилӗк ҫын Шупашкарти агрегат заводне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ӗҫпе тивӗҫтересси малалла пырать. Ют хулана тухмасӑрах хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах кӑткӑс операцисем тӑваҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламлаҫҫӗ. Шупашкарти агрегат завочӗ сахалтан та 56 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Сӑмах Донецк тата Луганск республикисенчен килнисем пирки пырать. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе заводра тата ытти тӗрев те пур. Малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти агрегат заводӗнче Сергей Филатов пӗр эрне ытларах ӗҫлет. Чӑваш Ене вӑл Донецк Республикинчи Волноваха хулинчен пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫитнӗ. Шупашкарта унӑн хӗрӗ пурӑнать. Ҫавӑнпа хӑш региона каяссинче иккӗленӳ пулман арҫыннӑн. Завода ӗҫе вырнаҫни вара питӗ ӑнсӑртран пулнине палӑртать Сергей Филатов. Очень случайно. Урампа утса пыраттӑмччӗ, агрегат заводне курах кайрӑм. Кӗтӗм, Ыйтрӑм, тӳрех ӗҫе илчӗҫ. Пӗр чӑрмавсӑрах. Малтан эпӗ усламҫӑ пулнӑ. Ку халӗ ҫӗнӗлӗх. Ӑна пӗлме яланах кӑсӑклӑ. Сергей Филатов Чӑваш Республикинчех тӗпленме палӑртать. Кунта вӑл пурӑнмалли вырӑн туянма шухӑшлать. Ку ӗҫре хальлӗхе ӑна завод та пулӑшать. Трактор концернӗ Украинӑран килнӗ ҫынсене материаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерет. Пӗр ҫын пуҫне 10 000 укҫа парать. Тата квартир снимать тӑваҫҫӗ пулсан ҫын пуҫне 12 пин компенсаци. Икӗ ҫын пулсан, арӑмӗпе упӑшки вырнаҫнӑ пулсан 18 пин укҫапа тивӗҫтерет. Шупашкарти агрегат заводӗнче куҫса килме тивнӗ 5 ҫын ӗҫлет. Ӗҫе вырнаҫнисене ура ҫине тӑма тесе пӗр хут 10 пин тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ профессине алла илме те пулӑшма шантараҫҫӗ кунта. Ҫывӑх вӑхӑтра завода тата сакӑр ҫын ӗҫе вырнаҫмалла. Халӗ вӗсем предприяти шучӗпе медицина тӗрӗслевӗ тухаҫҫӗ, кирлӗ хутсене хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Ҫӗнӗ технологисем хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме пулать. Операцисен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Республикӑри клиника больницин хирурги уйрӑмӗнче ҫулсерен ҫиччӗре яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пӗверпе ҫыхӑннӑ. Ҫакнашкал пӗр кӑткӑс операци пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Канаш районӗнче пурӑнакан Валерий Николаев пӗвер аптратнипе больницӑна лекнӗ. Тухтӑрсем тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн арҫынна операци тума йышӑннӑ. Вӑл ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Операцие пӗтме сиссе те юлман-ха. Мана илсе анчӗҫ те малтан мӗнсем турӗҫ те. Эп вообще ранса карӑм реанимацинче. Операци хыҫҫӑн тепӗр ик сехетрен что ли. Все нормально чувствую. Вот вара реанимацинчен тепӗр ик-виҫ кунтан илсе хӑпартӑм кунта. Халь сывалса пурап. Ӗнер ура ҫитӗн, ултап, туртса ҫӳреп. Кунашкал операцисене республикӑри клиника больницисенче ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Операци чӑнах та кӑткӑс. Хирургин хальхи меслечӗпе усӑ курни сиплев ӗҫӗн пахалӑхне ӳстерет. После резекции печени. Операци тухнӑ хыҫҫӑн пӗверӗн 30 проценчӗ юлмалла. Мӗншӗн тесен пӗвер ҫителӗксӗрлӗхӗ пулма пултарать. Малтан операци тунӑ чухне хӑш-пӗр пайсене каснипе операци тунӑ хыҫҫӑн пациентӑн реабилитаци вӑхӑчӗ ытларах пулнӑ. Халӗ сегментарнӑй резекци чухне пӗверти паренхима пайӗ ытларах сыхланса юлать. Ҫавӑнпа операци хыҫҫӑнхи вӑхӑт ансат иртет. Пациентсем реабилитаци хӑвӑртрах тухаҫҫӗ, кулленхи пурнӑҫа кӗрсе каяҫҫӗ. Чӑваш Енри тухтӑрсен ӗҫ кӑтартӑвӗ куҫ умӗнче. Республикӑри клиника больницине операци тума кӳршӗ регионсенче пурӑнакансем те килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енри виҫӗ проект шкулти ырӑ кӑмӑллӑх отрячӗсен йышӗнчи Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра палӑрнӑ. Ырӑлӑх каникула каймасть тупӑшӑва пурӗ ҫӗршыври 1300 отряд хутшӑннӑ. Улатӑр районӗнчи Ахматово шкулӗнче вӗренекенсем тӑлӑха тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшма шутланӑ. Юлташӗсемпе килӗштереймен ачасемпе пӗр чӗлхе тупмалли вӑрттӑнлӑхсене вӗсем хӑйсем проектӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Ырӑ пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртме 292 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Конкурсра Шупашкарти 12-мӗш шкулӑн проектне те ырланӑ. «Эко эпир» пуҫару шкулсенче ырӑ ӗҫ тӑвакансен ӗҫне аталантарма май парать. Унӑн хакӗ 298 пин тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулӑн «Феникс» проекчӗ чӗрчунсене тимлӗх уйӑрма пулӑшӗ. Проекта ӗҫлеттерме 300 пин тенкӗ тӑкаклӗҫ. Шкул ачисем хатӗрленӗ пуҫарусене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен ӗҫе кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Эритков. Кӗҫех Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑвӑпӑр. Паттӑрсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ҫулсерен «Вилӗмсӗр полк» акци йӗркеленет. Кӑҫал та унта кашнийӗ хутшӑнма пултарать. Пысӑк ушкӑнпа ырӑ пуҫарӑва хутшӑнасси йӑлана кӗнӗ темелле. Халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ кӑҫал ҫак пуҫарӑва? Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа ирттерекен «Вилӗмсӗр полк» акцие пуҫласа 2012-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Унтанпа паттӑр тӑвансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе урамсем тӑрӑх утасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Ҫак уяв республикӑра пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейре пурӑнакан пӗтӗм халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Тӗп хулара акци кӑнтӑрла 12 сехетре пуҫланӗ. 11 иртни 30 минутра халӑх пухӑнма пуҫлӗ. Паттӑрсене сӑнлакан сӑнӳкерчӗксене илсе тухакансем наци вулавӑшӗ чарӑнӑвӗнчен пуҫласа хулари тӗп урампа Хӗрлӗ тӳрем енне утса анӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем хутшӑнакансене ҫанталӑк кӗтменлӗхӗсене те шута илме ыйтаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫума пултарӗ, ҫавӑнпа та ҫумӑртан пытанма сунчӑк мар, утма меллӗрех пултӑр тесе шывран хӳтӗлекен ҫатӑрка тум тӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Акцие хутшӑнакансене шӑп та лӑп вӑхӑта килме ыйтаҫҫӗ. Ытла ир килни те вырӑнсӑр, ҫакӑ ывӑнтарма пултарӗ, палӑртаҫҫӗ тӗл пулура. Мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем яланах пирӗн асӑмӑрта. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеп тӑвасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса кӑҫал та хутшӑнакансем йышлӑ пуласса палӑртаҫҫӗ акцие пуҫаракансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне кӑҫал Чӑваш Енре анлӑн уявлама палӑртаҫҫӗ. Ял-хуласенче яланхи пекех вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса, тылри ырми-канми вӑй хунисене сума суса, вӑрҫӑ ветеранӗсене чыс туса митингсем йӗркелӗҫ. Шупашкарта вара уявӑн тӗп ӗҫӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче, республика тӳремӗнче тата Хӗрлӗ лапамра пулса иртӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен чылай маларах пуҫланӗҫ. Район-хуласенче митингсемпе уяв программисем йӗркелӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре вара ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче 10 сехетре ҫамрӑк патриотсене курма пулӗ. Вӗсем ача садне ҫӳрекенсемпе ҫамрӑк армеецсен парадне хутшӑнӗҫ. Палӑртнӑ акци Чӑваш Енре кӑҫал ҫиччӗмӗш хут иртӗ. Вӑл 2500 ытла ҫынна пӗрлештерӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ вара Шупашкарта Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче 10 сехетре «Вилӗмсӗр ҫулӑм» патне чечек ҫыххисем хунинчен пуҫланӗ. Кӑнтӑрла 12 сехетре республика тӳремӗнче Шупашкар гарнизонӗн пин ытла ҫынран тӑракан пӗрлехи полкӗ техникӑпа хӗҫ-пӑшалӑн 100 ытла единицинчен йӗркелекен механизациленӗ колонни иртӗ. 13 сехетре республика ҫыннисем Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ парачӗн тепӗр пайӗ 15 сехетре Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн лапамӗнче иртӗ. Вӑл ташлама кӑмӑллакансене Ҫӗнтерӳ вальсӗнче пӗрлештерӗ. Акцие ҫамрӑксемпе пӗрлех аслӑ ӑру ҫыннисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене вӗренме ятарлӑ репетицисем ирттереҫҫӗ. Тӗплӗнрех ун ҫинче интернет уҫлӑхӗнче «Вальс Победы Чебоксары» хэштегпа шыраса тупма пӗлме пулать. 19 сехетре Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра Чӑваш Ен ҫыннисемпе сумлӑ хӑнасем валли йӗркеленӗ концерт пулӗ. 21 сехетре вара тӳпере Ҫӗнтерӳ салючӗ кӗрлӗ. Уяв саманчӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче халӑх транспорчӗ ҫӗрле 12 сехетченех ӗҫлӗ. Ҫапах та уяв пынӑ тапхӑрта вырӑн-вырӑн ҫулсене хупӗҫ. Ҫакна та палӑртмалла, Ҫӗнтерӳ кунне килекен кашни ҫыннах тимӗр шыракан ятарлӑ хатӗр урлӑ тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерствин управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уява курма килекенсен пӗрле шыв тата ытти шӗвек кӗленчисем, апат-ҫимӗҫ илсе кӗме юрамасть. Ҫак тата ытти чару хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ. «Катюша», «Смуглянка», «Ҫӗнтерӳ кунӗ» Чӑваш Ен тӗп хулинчи Иван Яковлев проспектӗнчи вӑрҫӑ юррисем шӑранчӗҫ. Вӗсемпе кунта пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Агриппина Яновича ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламларӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ хумхануллӑ уяв. Кӑҫал ӑна 77-мӗш хут паллӑ тӑватпӑр. Ҫапах та кашни ветераншӑн пӗрремӗш Ҫӗнтерӳ кунӗ чи кӗтни пулнӑ. 1945-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Агреппина Яновичӑн халӗ те куҫ умӗнчех. Ҫӗнтерӗве вӑл Кенигсберг ҫывӑхӗнчи Пилау хулинче кӗтсе илет. Вот пире пӗлтерчӗҫ эпир ҫӗнтернӗ тесе командирсем пӗлтерчӗҫ те. Ну, эпӗ питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗр-пӗрне ыталаса, чуптуса, сиксе, вот, шутсӑр хытӑ савӑнтӑмӑр. Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илсе савӑннине сӑмахпа калама та май ҫук. Агреппина Алексеевна Элӗк районӗнчи Тури Татмӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 16 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Малтанах ашшӗне, унтан икӗ пиччӗшне фронта илсе кайнӑ. 1942 ҫулта Агреппина Алексеевна та фронта каять. Санитар ӗҫне вӗренсе тухса вӑл миҫе салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварман-ши? Курск пӗккинчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, хӑй те икӗ хут суранланнӑ. Аслисем, пысӑккисем киле-киле вот, саламлаҫҫӗ, поздравить тӑваҫҫӗ. Мӗнле савӑнмалла мар. Ҫулӗсем кӗскелсе пыраҫ. Шутсӑрах хытӑ савӑнтӑм, ак халь паян мӗнле савӑнтӑм. Апат ҫиме кирлӗ мар, савӑнтӑм. Саламлама килнисене Агреппина Янович сывлӑх тата таса тӳпе сунчӗ. Тӑван ҫӗршыва юратма, йывӑр вӑхӑтра ӑна хӳтӗлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Тӗрлӗ регионпа нацие пӗрлештерекен ырӑ пуҫару. Чӑваш Ен йӗркеленӗ Тӗрленӗ Раҫҫей картти проект малаллах пырать. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен тӗрӗ ӑстисем регионсенчен илсе ҫитернӗ ӗҫӗсене пӗр пире пӗрлештерес енӗпе ӗҫлӗҫ. Пулас карттӑн пайӗсене камсем тӗрленӗ? Ӗҫре вӗсем мӗнле хатӗрсемпе тата ҫӗвӗ мелӗсемпе усӑ курнӑ? Ҫак тата ытти ыйту хуравне Тӗрленӗ Раҫҫей картти сайтра пӗлме пулӗ. Информаци ресурсне Чӑваш Енри культура министерствипе Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви хатӗрленӗ. Сайтра ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗн тӗрри-эрешӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене, ҫавӑн пекех алӑ ӗҫӗн ӑстисем янӑ видеосаламсене федераллӑ округсене уйӑрса вырнаҫтарнӑ. Ӗҫре усӑ курнӑ ҫӗвӗ мелӗсемпе тӗсӗсене те тата хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхсене те уҫса пама манман маҫтӑрсем. Хальлӗхе сайт 100 проценчӗпех хатӗр мар-ха. Йӗркелӳҫӗсем ӑна кунран-кун пуянлатса пырӗҫ. Мы задумали провести Эпир IT-клубсен хастарӗсемпе пӗрле викторинӑсемпе конкурссем йӗркелеме шутласа хунӑ. Эпӗ вӗсене ӗҫе хутшӑнма сӗнтӗм. Хастарсем хаваспах килӗшрӗҫ. Карттӑна аудиосаспа пуянлатас шухӑш пур. Калӑпӑр, пӗр-пӗр регионӑн пускӑчи урлӑ тӗрленӗ карта ҫинчен, ҫав регион ҫинчен тата эрешсем ҫинчен каласа панине итлеме пултӑр. Ман шутпа, ҫамрӑксемшӗн интереслӗ пулмалла. Тӗрленӗ Раҫҫей карттине ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей кунӗнче курма пулӗ. Унпа Надежда Бабкинапа «Вырӑс юрри» ансамбль паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарти Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен стадионта паян спорт уявӗ иртрӗ. Унта «Грани» хаҫата вулама юратакансем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансем хутшӑнчӗҫ. Николай Андреев хаҫат вулама питӗ юратать. Хула пурнӑҫӗпе, хыпарсемпе паллашнисӗр пуҫне сумлӑ редакци ирттерекен пуҫарусене хаваспах хутшӑнать. Тӗрӗсрех каласан, пӗрре те сиктермест. Кӑҫал 29-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва та тӗплӗ хатӗрленнӗ. Железнодорожное училищӗре вӗренсе, унта йӗлтӗрпе чупса 59-мӗш ҫулта ҫамрӑксем хушшинче, ачасем хушшинче, ҫамрӑксем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эп ман вӑл пурнӑҫ. Ҫавӑнпа пурӑнап. Эп халь сахӑрӑн пӗрне кайнӑ. Нормально выгляжу. Мӗншӗн тесен табак туртса курман, пӗр ҫул пӗр пуҫса. Эрех ӗҫме пӗлместӗп. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр шкул ачисем, тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем тӳре-шара хаваспах старта тӑчӗ. Пурӗ 200 ытла командӑри 1500 яхӑн ҫын спорт тупӑшӑвӗнче хӑйне тӗрӗслерӗ. Вӗсене хавхалантаракансем те стадионта туллиех пулчӗҫ. Рекордсем патне малалла, гранипе чупма хаваслӑ тесе старта тухакансен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ вӗсем. Галина Макарова ача садӗнче ӗҫлет. Ҫапах та эстафета ҫинчен пӗлсен нумай шухӑшласа тӑмасӑрах савӑнса кунта килнӗ. Ҫакӑн пек мероприяти. мероприятисене эпир питӗ хапӑл тусах хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пире питӗ килӗшет. Ҫакӑн пек мероприятисене малашлӑхи пурнӑҫра та яланах пулсах тӑрасса шанса тӑратпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубокпа, дипломпа тата ытти парнепе чысларӗҫ. Чи пахи вара пурте пӗрле стадиона тухса тупӑшма пултарни, хаҫатпа вулакан хушшинче туслӑха ҫирӗплетни. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.